Alo. Ma be xêr. Se kena, wes a? Walla weşîya to. Na saete elma de. Se kena, wes a? Qalê qirre vengê vazê kesê kuse çaya sıçın durum sen hal vaziyet domaz dovcek devar dolu ka risk gret değir tor mor mulo. Küfür etme. Ez çi milqî kena ya. Ez nîya qesey kon. To fam nêkerd? Ma ti kî zona ez kirmanckî zona ya, zazakî fam kena ya. Sima bes nêken ki qesey bikerê. Jê mi pêt qesey bikerê. Tamam? Jê mi pêt ve pêt. Reyna vajin. Reyna se vajin? Durumê tu pers kerî ya? He, tamam. Tamam, onca pers kon. Tamam. Se kena, wes a? Qalê qirre vengê vazê kesê kuse çaya sıçın durum sen hal vazê. Milqî meke, milqî meke, to te mi ra milqî keno ya. Rrr çik o ya. Ayv o ya. Ya ti se milqî kena? Ti nî dinya de ha. Ma ti kî hîn bimise. Tenê pêt qesey bike, to nîbeno hora werte de ti, nîya de ti milqî kena. Wallahî ti milqî kena, ayv o, yemin ederim. Ya ti camerd e, camerd ya. Vaze ke, nîya de. Ez giran giran van, ti ya, ti fam ke, tamam. Se kena, wes a? Qalê qirre vengê vazê kesê kuse çi esto çi çin o durum seno hal vaziyet doman zovcek devar dolu kar îs gure teyr tor mar milan. Ya her çî pers kon. Aşîra to, sulala to, tamam. Dormê to de çik esto, mal gaye to, teyr tur. Pêrune pers kon. Oş, qapa ke. Qapa ke, ti milqî kena bota. Qapa ke.